Fédération de la Mesdames et messieurs de la Fédération de Labé, je suis là pour vous transmettre les salutations du président Cellou Dalein Diallo, qui m'a chargé de vous transmettre beaucoup de messages. Des messages de remerciement, des messages d'encouragement, surtout de remerciement, des messages, tous les discours que j'ai entendus ici, des messages de combattants. Je suis là ce soir. Je suis très heureuse d'être là ce soir. Merci. Ko mi yi'i kon ɗoo duwal lan few. Labe ko Labe. Mo inni Labe sansi, min de mi yalnani. Alaji en ɓe maaki wo ko e mi hewtu ɗoo tintide, mi weltanoo on e innde maɓɓe. Mi jarna on. Ɓaaro ɗun woliɗo on inni dimo ko konngol. Miɗo anndi ɗoo buy maa fow. Kono mi ndaari mi tawi ka ɓe wonnoo ɗon hanki. Hannde kadi hiɓe ɗon. Haray on jaaraama, on jaaraama. Parti UFDG ko chantier njano. Chantier njano, njano. Ko hombo non woni dankaade on chantier? Ko onon. Sa nanii meɗen jooɗii ka men won ton, meɗen inna UFDG, ko parce que hiɗon ga. So on alaano ga, est-ce que meɗen wona e fii parti? So on alaano ga, on alaa waɗde ɗee golle ko ko wonɗon waɗde ɗoo. On hulataa ndiyan, on hulataa naange, on hulataa yenneede. Ko yiɗuɗon kon hiɗon yiɗi fii Alla hooti Annabi. Men hulataa kadi gaz. On hulataa gaz, gaz. On hulataa gaz. Ɗum ɗon en fof en hulataa ɗum. Donc, haray tigi tigi on, ko weltanagol on. Weltanoo on, jarna on. Haa mi innataa yo on wakkilo. Si mi inni yo on wakkilo, haray mi tooñii on. Parce que haray wakkilaare nden ɗon jokki ko haa ɗo, ɗon jokki haa no hatti. Donc si mi arii mi inni yo on wakkilo, haray miɗo yawiti ko wakkiliɗon kon seeɗa. Donc haray tigi tigi on, ko weltanagol on. Battane ɗe fow. Hiɗon partout. Kala ka noddaa, hiɗon ton. Kala ka imminaa fii UFDG, fii Alaji Sellu, hiɗon ton. On hulat. Ko ko wonɗon haalde ɗoo, innugol mere, woɓɓe goo innay lan, ay hajja parti on jaka yani. On ton parti yani. Enen ɗoo fow en daroto nokku gootum parti yana. Haray tigi tigi on ko weltanagol. Tigi tigi on ko ɗum ɗon woni tigi tigi on weltanagol. Salmina on, salminaangu Alaji Sellu Dalein, boobooru mon du. Ko ɗum ɗon woni tigi tigi on ɗoo, mi weltike fota, fota, fota. Si on tigi weltike innataa haɓɓeele. Naa ɗum miɗo waawno innde jooni on haa. Mi ɗo représentant ɓe Kubiya, haray ɓe weltanaama. Leeluma, Maali, Cangel Boori, ɓe fof Pita, ɓe fof ɓe weltanaama. Représentant ɓe ɓen fof weltanaama. Ko mi yii kon ɗoo e Tuge, ko mi yii kon e Sannu. Awa Taran no ɗoo, Gegedu no ɗoo. Sous-préfecture ji ɗin fof, les 13 sous-préfectures, haray meɗen weltani on. Ko mi yii kon ɗoo, mi yottina e Alaji en. Hannde miɗo anndi Alaji en ka ɓe woni woo, haray ɓe welti. Miɗo anndi si Alaji en no welti, haray onon kadi ɗon welti. Parce que onon kadi ko onon waɗi haa Alaji en welti. Donc si mi noddii ɓe hannde, mi waɗanii ɓe compte rendu ko mi yii kon ɗoo, haray hannde ɓerɗe maɓɓe ɗen ɓoɓi. Par naane, goɗɗo goo wowliiɗo, ko fuɗɗiɗaa woo, ko fuɗɗiɗaa ka Matam. En yahay nokkeeli ɗin fof, yimɓe ɓen jaɓɓoo en ɗumani. Kono enen on ko enen jeyi, enen ka ñaamo men. Donc on hollii ɗum ɗon kadi, on soodetaake, on yeenetaake. Jamais. On fenataa, hiɗon woni ka wonɗon. Ah, ɗum ɗon ko buy de, ɗum ɗon ko buy. Haray ɗon weltanaa. Rewɓe ɓen kadi mi weltanike ɓe fof. Dimo ko konngol. Rewɓe ɓen, rewɓe ɓen, rewɓe ɓen. weltanii on vraiment, miɗen weltanii on fota fota. Haray ɓaar ndiyan ɗan no arde, en ɗuɗɗintaa haala. Haray ko weltanagol. Haray Alaji en kadi weltanike on, salminii on. Wassalam.